Okay, chabwino. Inuyo kodi zambiri zida tidafotokoza kale zina munatiuza. Komano ndikungofuna nikozana kuti pambuyo kuti inuyo mwakhalisa mipingo yosiyana-siyana. Yes. Kweni kumene chida kupangisani kunena kuti mulowe chisilamu inuyo mugonjere mwa Mulungu. Mulowe chisilamu fika kuti mwalowa chisilamu. Yes. Maka kusanengera noti amene adakumangani dawa kapena kuti amene adakuyitanira kuti pembezo. Komano chimene chida kupangisani nkatika timona kuti uthenga umene mudaumva umene udakupangisa unona kugunda ndi pamtima kuti apa ndikufuna ndilowe chisilamu ndi uti kweni. Yes. Uthenga wene umene udandipangisa nikuna kuti inedi ndikuyenera kukhala Islamu. Ndikuyenera ndikhale Islamu. Utengera maka ndiziphunzitso zimene zidalipeza ndinapeza kuti ndizoonadi. Zinali zoonadi bwanji. Kumbali ngati yakapempheredwe. Ndingokamba ko mbali imozi. Ngati Islamu umayenera kuti kusonyeza kugonja timayenera kuti tigwese nkhope pansi. And zimene zija si chinthu choti amene amatiphunzitsa wanangotenga mutu mwawo koma ndi zinthu zoti atumiki ambuyewo amachita mwachisanzo mtumiki wabwino amene Mulungu adansankha kunena kuti aziphunzitsa kapemphedwe kabwino Yesu Khristu. Amagwesa nkhope pansi. Apemphera mogwesa nkhope pansi. Amagwesa pansi. Okay, so yoti iniyo nkhani imene ida kugunda ndi pamtima kwa kuti mufika ndipo kuti ababwa ndikalowe chisilamu kwambiri inali nkhani yokusana ndi kupemphera. Nkhani yakapempheredwe. Kuti kapempheredwe upeza kuti akupemphera mogwesa nkhope pansi. Mogwesa nkhope pansi. Zomwe tikapita m'Bible zili ndi umboni. Pamenepo tikapita kati mipingo yathu yomwe tinali kaleyo ngati achina Pentecost chani zogwesa nkhope pansi sidimaziona. Pamene tikapita ku Islamu kugwesa nkhope pansi sakungokupanga kapena kungokuyankhula kapena kungophunzitsa akutenga zomwe zili m'Bible. Tete madabo kuti so Bible zilimo nkhani yokusana kapempheredwe. Nkhani imene je ndipo ilimo ili ndiso ndi umboni wake. Chabwino. Ndene pomwe pona kuti mukuona kuti zili m'Bible komanso pamene mudali kumpingo kwanu magwiritsa ntchito Bible pamene kuti abusana magwiritsa ntchito Bible. Kuona kwa inu mukuona kunena kuti zimenezi amaziona kapena saziona. Zinthu zimene zizo amaziona. Chifukwa chani ndi kuti amaziona. Bible limakhala ndiwo. Ndiwo sali ndi mabuku ena amene akufotokoza mene Yesu amayendera. Koma chifukwa choti amatipimba kunena kuti mwina tikhoza kuziwa choonadi chomwe Asilamu amaphunzitsa amaopa kuti mwina kutheka tikhoza kubwerera ku Chisilamu. Ndi malo ngati amenewa samatiunikirisa unali ngati kutipimba ifeyo. So ti amaziziwa komano kupimba kuti mwina asafotokoza ifeyo akafotokoza mwina zipanga zinthu osiyana-siyana. Amaziwa kunena kuti anthu ambiri asadira choonadi. Chifukwa Chisilamu sichilola kuti munthu uphunzitse chomwe chinthu choti m'Bible mulibemo. Chisilamu chimaphunzitsa chinthu chokhacho chimene chikupezeka m'Bible. Ndiye pamene ku Chikhristu ena amagwiritsa ntchito nzeru zawo. Chabwino. Zikono kuti apo munamvesesadi ndithu kutengera nkhani yakapempheredwe munasatira zosiyana-siyana. Ndeno mwina mwake mungotifotokozera kunena kuti pambuyo kunena kuti mwalowa Chisilamu. Yes. Chisilamu mwachiziwa kuno kuti kuona kuti ndi kunyumba kwanu kumene makhala sondako kwanu mwatifotokozera. Ndi mwina ngati anthu amene wawa amene ali manebazi kuti achibale osiyana-siyana amene ali kunoko adachita ndira motani.